Аӡынра шӡынроу ицароуп рҳәоит аԥсуаа, аха ҳтәылаҿы ҳазҭоу ашықәс аамҭа лассы-лассы аԥхарра шацу имҩасуеит. Аҳауа еиҭакрақәа есышықәса еиԥшӡам. Сынтәа акәзар, ҵыԥх иаҿырԥшны 3-4 градус рҟынӡа еиҳа ихьшәашәарахоит. Ажьырныҳәа ҩбатәи азбжазы амшқәа еиласуеит. Агаҿа иаԥну адгьылқәа рҿы уа еиҳараӡак ақәыршыҩқәеи ақәеи ауп иаабо. Ашьхарахь, ашьхаҭыԥқәа рахь, ҳәара аҭахума, асы бзиаӡаны ҳазыԥшуп сынтәа. Иара ҳазҭало жәабранмзазгьы асқәа рацәахоит ашьхаҭыԥқәа рҿы, ашьхарахь еиҳараӡак иҳараку. Иара убасгьы ақыҭақәа иҳараку рҿгьы иҟалоит аҵаақәа, аха иӷәӷәаӡоу аҵаақәа уаагьы иаабаӡом. Избан акәзар, амшын аӡы аԥхара 11 градус ыҟоуп уажәы ажьырныҳәа мзазы, жәабранмзазы иаҳа илаҟәуеит. Убри иаанагоит агаҿа иаԥну адгьылқәа рҿгьы жәабранмзазы аҵаақәа ҳарзыԥшуп, аха умак иџьбароу аҵаақәа ракәхаӡом. Ҳәарада, ҳтәыла ауааԥсыра амш бзиақәа еиҳа ирышьцылоуп, аха аԥсабара узаҿагылом. Убри аҟнытә амш зеиԥшразаалакгьы ауаҩытәыҩса уи иҽанирнаалароуп. Ҳтәылаҿы ааԥын раԥхьатәи амзагьы ахьшәашәара ацзаауеит. Ҳгәаҭарақәа шыҟоу ала, актәи азбжазы, хәыжәкырамзазы иҟалоит аҵаақәа маҷк, иара убасгьы ицәгьоу амшқәа. Анаҩс аԥхара ашьҭыҵра иалагоит аҳауа, аха нас ҳарзыԥшуп ақәыршыҩқәа, иара убасгьы аԥшаласрақәа иҟалар алшоит, еиҳараӡак ааԥын. Аӡын мзақәа рзы ус иӷәӷәоу аԥшаласрақәа ҳарзыԥшӡам, ҳаззыԥшу еиҳараӡак ақәыроуп. Амра ԥхома, ақәа ауама, ихадоу агәалаҟара бзиа ауп. Убри аҟнытә амш зеиԥшразаалакгьы шәгәалаҟара бзиаз, шәгәабзиара шәацклаԥшла. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.